ཚང་མ་ལ་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་རིང་ང་ཚོ་ཝར་ཇི་ནི་ཡ་གི་དེ་ཧོཊ་སྤྲིང་ལ་སླེབས་ཡོད། ཝརམ་སྤྲིང་པུལ་ལབ་ནས་འདུག་ད་འདི་ཝར་ཇི་ནི་ཡ་ད་གི་ད་རྙིང་ཤོས་གཅིག་པོ་མ་རེད་ལ། ཨ་རི་ནང་ནས་རྙིང་ཤོས་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ངས་བརྙན་ཐུང་རོབ་ཅིག་བཟོས་གོ། ད་རྒྱ་གར་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཆུ་ཚན་ད་འདི་གཅིག་པ་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཡི་ང་ཚོ་ད་གསར་པ་ཅིག་འདི་ལབ་སོང་། འདི་ག་ཆུ་རྒྱས་ཚར་ནས་ཆུ་ཚོད་3་འདྲ་བོ་གཟུགས་པོ་བཀྲུ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་ལྟ་འདི་མི་ནེ་རལ་དང་འདི་མང་པོ་ཅིག་རྫས་འདི་ཚོ་འདི་ཨེབ་ཛོབ་བྱས་ན་གཟུགས་པོ་ལ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ངས་བུ་དེ་འགྲོ་ཨ་ནི་བརྙན་ཐུང་རོབ་ཅིག་བཟོ་གོ། རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་སྤྲོ་པོ་ཡོད་རེ་བ་ཡོད། ལགས་སེ། Yes, yes. All right, so welcome to the Warm Springs Pools. My name's Tom. I'm the receptionist here. So we're the oldest spa structure in America. See the basin holding the water in inside the gentleman's bathhouse that y'all be soaking in with us today. It's about 36 and a half feet across, be a 6 foot in depth. When you walk in, you'll see the crystal clear water straight to the rocky bottom. That's actually gonna be your spring head right there beneath your feet as you're soaking with us. Sodium, boron, lithium chloride, manganese, and zinc. So with all these minerals in the water, we do recommend not bathing for at least 3 hours after soaking with us today. That's just because your skin will continue to absorb those minerals after you soak. Could you repeat that, sir? Not more than? So we do recommend not bathing for at least 3 hours after soaking with us, because your skin will continue to absorb those minerals after soaking. Clear soaks, we ask no swimming, diving, cannonballs, you know, all the fun stuff. And I see that a lot of y'all are wearing jewelry, so we do recommend taking it off if the high mineral content of the water can tarnish the jewelry. If that does happen, jewelry cleaner will take it out, and it usually affects silver, it's not typically gold. Relaxation, meditation, and healing. Thank you. So with y'all's group, we don't enforce that at all, but if you do wish to honor that tradition, you can as well. But the lithium inside the water is gonna be really good to help you relax. It produces a sense of calm while you're soaking with us. And then Cliff right here is gonna be y'all's attendant. Built in your house up here you're gonna be in. 1761? Yeah, it has made this house now declared the oldest spa in the United States. Yeah. འདི་ཆུ་ལ་འཛུལ་ཡ་ཡིན་པ། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་གི་ཝེ་པར་སའི་རྒྱག་དགོས་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཝེ་པར་སའི་རྒྱག་ཚར་ཡིན་པ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་བློག་ཅིག་གང་ཟག་བུག་བྱས་ཡོད། ཨ་ནི་དེ་རྒྱབ་ལོགས་དེ་རི་སེབ་ཤན་བྱས། ཨ་ནི་ས་ཆ་དཔེ་འདི་འདུག་ག་ར་སྐྱིད་མདོག་ཁ་པོ་འདུག་ད་ཨ་རིའི་ནང་ནས་རྙིང་ཤོས་རེད་གསུང་གི་ཁོང་ཚོ། ད་དང་པོ་འདྲ་བོ་ཡིན་ས་ར། ད་ང་ཚོ་བུ་ལ་འགྲོ་ར། ང་ཚོ་དེ་མི་མང་པོ་འགྲོ་ཨ་འགྲོ་དེ་འདུག་གཟིགས་དང་ཆུ་གཙང་ང་ལ་ད་ང་ཚོ་གསུམ་ཙམ་བསྡད་ཡིན་འདུག་ཆུ་འདི་འདྲ་རེད་ཤག་ཆུ་གཙང་ང་ལ། ད་དེ་ཆུ་ཚན་ཆུ་འདི་ནས་མར་འགྲོ་གི་རེད་ཞིག་གི། འདི་གཙང་མ་ཆུ་ཚ་པོ་རེད་ཤག་ད་ང་ཚོ་འདི་བ་ལ་ཆུ་ཚན་བ་ལ་འགྲོ་ཡ་ཡིན། དེ་གཟིགས་དང་དེ་ཨ་ཅོ་ཆེ་ར། དེ། ད་ང་ཚོ་འདི་བ་ལ་འགྲོ་ཡ་ཡིན་འདུག་དེ་གཟིགས་རོགས་གནང་། ངའི་རོགས་པ་དེ་ཚང་མ་དེ་འདུག་དེ། Look at the color of this water. དེ་ང་ཚོ་ཆུ་ལ་ཡོད་ཆེ་མེད་འཇིབ་འདུག་དེ་གཟིགས་དང་ང་ཡར་ལངས་ཡོད་བ། 6 feet. It's 6 feet. So hopefully our skin will glow after soaking in here for more than 3 hours. Let's see. I hope this will do the wonder. Okay? And my colleagues are here. So thank you. Okay. དེ་ཆུ་གཙང་ང་ལ་དེ་གཟིགས་དང་ཆུ་དཔེ་གཙང་མ་འདུག་དེ་ང་ཚོ་འདི་བུ་ལ་འགྲོ་དགོས་ར། དེ་མི་ཁ་ཤས་འདི་བ་དེ་ཆུ་རྒྱས་དེ་ཤག་དེ་ཆུ་རྒྱས་ས་འདུག་ཆུ་འདི་ཕ་ནས་སླེབས་ར། ཨ་ནི་འདི་གཙང་མ་གཙང་མ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཆུ་ཅན་བྱེད་དེ་འདུག་དེ། It's strong. Maybe it's good for your stress. There we go. That's super strong, dude. Oh my God. But it's so good. Super strong, it's very clean. I'm good, thank you. ང་ཚོ་དེ་ཆུ་ཚན་འདི་ཕྱིན་པ་རྒྱ་གར་ནས་དེ་བ། ཨ་ནི་ཆུ་དེ་དཔེ་གཙང་མ་འདུག་དེ་ཆུ་གཙང་མ་འདི་ལས་ར། རྙིང་པ་ཚང་མ་མར་འགྲོ་གི་འདུག་ཨ་ནི་ཆུ་དེ་བུ་ལ་ཅན་ཅིག་འདུག་ད་ཆུ་དཔེ་གཙང་མ་འདུག་འདི་ལ། So clean. Thank you, with you. Hi, Olena. Hi, Alsu. Are you having fun? Enjoy. དེ་མི་ཚང་མ་གང་དེ་ནས་ཆུ་རྒྱས་དེ་ཤག Hi, Tina. Hi everybody. Hey. Hi everybody. Hi, Yes. So, we had a great time. We have 5 more minutes. This is what we are told. So, Yes. Let's see. Let's enjoy this 5 minutes. Yeah, we are swimming. 5 more minutes. 5 minutes. Water is super good, super clean. Thank you so much for having us. ཁོ་ཚོ་གི་དེ་ཆུ་དཔེ་གཙང་མ་འདུག་ཨ། འདི་རེད་ཤག་དེ་གཟིགས་ད། དེ་ཆུ་ཚང་མ་བཟོ་བོ་འདི་འདུག་ཨ། ལ་འགྲོ་རང་ཆུ་ཡང་ཅན་དུ་རྒྱལ་པོ་ཁྱེར་གྱི་འདུག་ཨ། འདི་གི་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་དེ་ང་ཚོ་དེ་ཁང་སྤྱི་བཏང་དེ་ཁང་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་བཟོས་འདུག་ཨ། ང་ཚོ་རྒྱ་གར་ལ་ཆུ་ཚན་དང་གཅིག་པ་རེད་འདུག་ད་དེ་དཔེ་གཙང་མ་འདུག་ཨ། འདི་གི་རེད་ཤག་ང་ཚོ་ཆུ་རྒྱལ་ས་ཡིན། ད་རྒྱབ་ལོགས་དེ་བེ་སི་གསར་པ་ཡོང་གི་འདུག་སྐྱིད་པོ་བྱུང་སོང་། ད་དེ་འདྲ་རེད་ཤག་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ་འདུག་དེ་ཚ་བ་དེ་ག་མི་འདུག་ད་མི་ཕང་འདྲ་ནས་ཕྱི་ལོགས་ཐོན་གྱི། ད་བྷ་སི་དེ་གི་ང་ཚོ་ཟ་ཁང་ལ་ཕར་ཁྲིད་ཀྱི་རེད། ང་ཚོ་དེ་ད་ང་ཚོ་ཚ་ས་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ལོ་མ་དེ་ཚོ་ཚོན་ཁྲ་དཔེ་སྙིང་རྗེ་པོ་བྱས་ར། ད་ང་ཚོ་ལོག་ཡ་ཡིན། ང་ཚོ་བྷ་སི་ལེན་ག་སླེབས་སོང་། དེ་རོགས་པ་འདི་ཚང་མ་རྒྱབ་ལོགས་དེ་སྒུག་བསྡད་ཤག་ད་འདི་རེད་ཤག་ཁང་པ་དེ་ང་ཚོ་འདི་བ་ལ་འཛུལ་ཡིན་པ། གཞུང་པ་དེ་རྒྱ་གར་ལ་འདི་འདྲ་བཟོས་ན་འགྲིག་གི་འདུག་ད་ཁ་ཆུ་ཚན་ནི་རྒྱ་གར་ལ་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་ར། ལགས་སེ། So we had a great time. How did it go? You are glowing. Yeah, my skin is like, I touch my skin, it's like, Oh my God. My skin is so good. ང་ཚོ་འགྲོ་འདོད་ཡོད་ཡོད་སྲིད་ད། ད་འདི་རེད། ཆུ་གི་ས་འདི་ལོ་མ་ཚོན་ཁྲ་སྙིང་